Radio Lerin, Sherpa Awaaz. Sharbi chwa lungsu taki daga tang dakpu sharwa tiriki pirmi dong baji hin. Tila ton do miju tang nge do miju la dakpu sharwa mi mang kirang na samtong go ki ta dakpi da sana ma hore thupu laka ta hurta kyare dal jaku go ki. Lase, dakpu sharwi cho, tam, riksung, dolu, taki tangka tang sunggep kiru tang, yarke tongo miyul khune Himal FM 90.2 megahertz, ta radio average 98.1 megahertz ki kodit kyao Lerin Sherpa Awaaz, yang na sharwi tam cho lungsu ki tangka tang ki kola sunggep kiru. Sharwi chokpi nangki kotik pati mula kyao ara ura ta joku, ta dakpu sharwi lu nyebu ta joku, dakpu sharwa teri ki pirmi Lerim, jine jiwo tu mimang teri la, gom chok la nga Lerim kotik pa, yang na Lerim jin kyung ma, mi Sherpa Ngidong Chukdin Sonam Dolma lama Sherpa ki chokni, tasi dele buluhin, tasi dele. Himali Sanchar Limited ki banner sung gochu di Lerim, hapta la Budhabar, yang na jalhak pala, tobla 10 dintang phekane jun 10 gasek, tuna kene japemba yang na Sanibar, goga 10 thutang phekane jun 10 dinsek senang thuki. Di Lerim online la sung Himal FM ki website www.himalfm.org la sung senang thuki. Budhabar yang na jalhak pa ki Lerim la, sharwi chokpi nangki kotik pati mula kyao ara ura do senang thuki. Tuna kene Sanibar yang na japemba la, khorong larang gala ne tongu sharwi lu, shabro, nading, ta sharwi tam la utu tiwa tiwa senang thuki. Sanibar ki Lerim la, khungla gala lu to, khore pala mama, chenga chali, dalja tiwa la sung senang ji thuki. Lase, haring jalhak pa. Yang na haring ki Lerim la, nge ki nari ki doke kene, sharwi chokpi nangki kotik pati mula kyao ara ura rang hune wani we. Haring ki Lerim la nge ki thongi oto spring season la Women's Conference yang na Mahila Atmanirbharta siru chikta mula. Chamalang mo jeku ki 30 ki oto Sharkhumbu, Loding ki Angdi Sherpa, tuna kene Pasanglhamu Gaunpalika ward number 1 ki Kharikhola ki Pasanglhamu Sherpa, Pasanglhamu Gaunpalika ward number 3, Sanu Gumela ki Lhakpa Yangji Sherpa la nge ki de studio la phep singwai. Khwa to la Lerim la phep sap sina goma la de Lerim ki gomchok la lunyam buchi joku, gomchok la di luchi senunan. Tasi sosira lunyang bisi senu nangsung, tadi luki mulara nyaki haring ki larim ki gosung pe. Nyaki hanira jaki haring ki larim la nyaki ta ungu spring season la Women's Confidence yangna Mahila Atmanirbharta sirchiki mula Chomolungma jugi taldiki otu Charkhumbu ki aji thiwala nyaki larim la phep shuwe. Ta larim la aji thiwala de larim la phep shopin gomshok la de pheu aji angdi turagani aji pasang la mutang aji lhakpa angdi sumgar la nyaki ek musta de larim la phep shopin tastare. Tastare. Larim ara ura kirusina gomala gomshok la aji thi ngosi yangna introduction thi aji thi khore thoksina taksinas. Nya min Pasang Lhamu si, tama nya khangba thi Pasang Lhamu Gaunpalika, ward number 1 Kharikhola in. Tama nga thi nya ki laka thi trekking guide hi we. Tasdele, nya min la Ingdi Sherpa, nya khangba thi Solukhumbu Dudhkunda, ward number 3 Loding in, nga thi tasambela trekking guide hi we. Tasdele, nga Lhakpa Yangji Sherpa, Pasang Lhamu Gaunpalika, ward number 3, Sana Gomela ne, nga thi thanda Women's Confidence ru narai khuni, Chomolungma tegola driwe, tora kani nya ki 10 barsa ki experience la trekking la kang continue ki we, tijije. Tasi ta aji thi ngosi tang mularang ta ara ura ki limba larang dol. Ta gomshok la thi aji Lhakpa Yangji ki chok la do. Aji ki sungu nangsung, aji tadi trekking laka la pheu thi lo chithamba chiga sungu nangsung. Aji ki di trekking laka yangna dakpu sherwa tiwa thi trekking la bongi usirang sherwa pun bajata alam metu ina. Aji ki di lo chithamba ki trekking la thi nyom nyom sina anubhav tiwa thi tikpe chi sungu nangsing. Nya ki trekking khyau lo chithamba ki anubhav la thi, thanda sak la thi, ware pumba jati ala trekking line la mindo, khyok baja thang, thiang kachang mangmuno. Tila thi parchi parchi pumba ja trekking guide kirula che dukpang wai, tara dukpa utu sat sat ai thikala ware lungba lungba la yungi ni, anubhav sang bongi gino. Thi anusar, ware mi mangmu ngoshini, warong la phaidang bongi gino, ni tha ni ki Everest expedition jeni wasi mati ni ki mission la thi pumba ja guide la bongi involve khiru surgi na samtang ni wae. Ase, aji Engdi ki chok la do, ina aji Engdi thi di trekking laka la phebu thi locho gal chukene phebu ni tik. Ni di trekking line la odinga di lunga gal. Gomala thi nge mountaineering training sama kyawin. Te odinga guide training kene, to anta thi lunga gal nge di trekking line la lagi kyaw thi. Esta, aji Pasang Lhamu ki chok la do, aji ki nyom nyom sungu nangsing nas. Nya ki trekking laka suru khyau thi, 2005 ne jung in be tara, phar la nya thi chaji gap gal, chila sising, family mula, pheja pheji mula yani din chikpe chik gap gal, thama thana thi along, 2013 ne continue ki we. Suru khyau thi tha luchuk sum dibe tara along, bijla cha gap ga sima thi, along 2013 ne thi, along continue ki we. Lasi ta lo bongi ni jun aji tiwa di, trekking laka la thi la ki wa ne chuno ina. Ta di Women Everest Expedition 2018 la thi men chik thi aji tiwi ki, women's confidence sine joku nang no. Ta di trekking sina di khangni joku ki laka la ra chaklan la ra wosina. Di Everest Expedition rang thi chila aji thi, kiru sim nangu hin. Di Mahila Atmanirbharta ki lagi sine thi di, Everest Expedition ki campaign nang joku sine chila joku inti kola tikpe chi sungu nangsing chukene nasong share inti kola. Nirang ki, Everest Expedition na chila, chane khyau in sisi, warang pumba ja tak to, ki, nasam tami khyasing, warang pumba ji sang, गरी खिखि रुचिको लागा ति खिखै सिनि ङिके सर्वोच्च शिखर सगरमाथा अथवा वरा कि हामा छोमोलुङमो ने एउटा एकदम स्ट्रङ मेसेज सि तेरु सुरु लागि ति ङिके ति वुमेन्स कन्फिडेन्स सुरु नारा ति एभरेस्ट कि समिट ने मेसेज तेरु के नासाङ ताङनि वे। लसी त छसिरन ल्याम्मु छिक याङना नारा चिन, हैन, यो आत्मनिर्भरता, महिला आत्मनिर्भरता सिने दाकु खुरुङाङ फुम्बेजा हिनु तबकी, दाकु फुम्बेजा तिसुङ दुगे लाका ल्याम ल्याम किथुकी, तुरा क्याने दि छोमोलुङमो जेकुति एडभेन्चर सिको सुङ, हैन, तिके दुगे लाका हिनु तबकी तिको ला सुङ, दाकु फुम्बेजा ति गमला हुङ थुबकी सिने, तेरिला मेसेज याङना, तेरिला ति सुङगेप किरुला ति, आजि ति एभरेस्ट एक्सपिडिसन किरु किटल ति क्याने वै सिन सुङु नाङ सुङ। त दिकोला लुङ टिकुजि तामी किरु पेला दि याम्बा इजि नुम तङ वै, त लिङराङ स्प्रिङ सिजन ला एभरेस्ट जेकु किटल ति कि वै। त आजि ति अति मेरा सुम न दि ग्रुप ला ति, हैन। त तिला ति आजि ति मेरा सुमगर ट्रेकिङ लागा किरु, तर क्याने मेरा सुमगर मुलाराङ दि एभरेस्ट जेकु कि दि ग्रुप थि चुक्याने मिला क्यावे चुक्याने गाल्जा थिया चुक्याने डिगु इन तिकोला सुङ टिकपजि सुङु नाङ सिङ। ङिवा सुमकर ट्रेकिङ लागा कि, ट्रेकिङ किरु कि सिलसिला ला ङि यो लमला फर्जी फर्जी ठेकी, थि बला ङि दुखनी दिन फुम्बेजा, ट्रेकिङ लाइन ला फुम्बेजा एकदमै कम्ती ख्यासिमा, ङि सुम्बती सल्लाह ख्यानी दिन, लो वरङ थै, थ वरङ सङ, वरङ सुम मिले ख्यानी दिन, खेप्चिक वरङ एभरेस्ट ज्यानी दिन, एभरेस्ट के गोनामा गाङबुला मेसेज बिसिङ दिते ल्यामु गीते सिनी दिन, ङि ति सुमकर पर्ची पर्ची दुखनी पुरा सल्लाह खी, थमा दुखनी सल्लाह खेरु के सिलसिला थमा, था ङि दुखनी सल्लाह खेरु ते लो च्याजी डी, थमा थलो ति ङि ति दि सल्लाह तिला सक्सेस खेरु के प्लान ति वा। लसी त आजि ति कि क्याम्पेन कि ताम कि कोला रङ डब। त आजि ति दि मन एभरेस्ट एक्सपिडिसन 2018 कि त ला चिगङ बाँकी महिना। तिकोला ति आजि ति कि दिगि लागि तयारी याङना टल्टी त ति चुकुइ वै। तने लेमो डो है ङिले दिना। लसी तिकोला ति प्रोग्राम तिवा, सपोर्ट तिवा, सहयोग तिवा सिको सुङ तिवा ति आजि ति कि खरे खाङबी छोक्नमा र हिन्त कि याङनामा दाकपि सेरी छोकपि नाङनामा, हैन? त पंगी मिति सुङ तुइ सपोर्ट प्रोग्राम तिवा चुकुइ वै तिकोला सुङ, सुङ नाङ सुङ। था दिङि कि दि एभरेस्ट एक्सपिडिसन ला दासा बोङि कि संघ संस्था ने थमा वरा कि छाङा छाली ने थमा रङि खाङबी ने संख्या ने देन ङि कि दुखनी सहयोग लङनी वै थमा थति ङि ति सहयोग लङु कि क्रम ला अन्तिम, अन्तिम, अन्तिम चरण लेमनी वै थमा तसकला ति ङि कि दुगो टुरिज्म कि संघ संस्था ने थमा दुगो गाउँपालिका ने थमा छाङा छाली ने उठे ख्याउ कि तसक कि रकम ति 50% ति तसला उठे ख्यानी वै। त यदि त दि डाप सिने गोमाला सकला उठे ख्यासिन ख्यासुङ ख्या। यदि उठे माके सिना ङि सुम चुकेने ग्या रङिरङ टाङा म्यानेज ख्यानी देन डाप सिने सल्लाह ख्यानी वै। लसी त हारिङ कि ल्यारिम ला ङे कि ताउङगी वतु स्प्रिङ सिजन ला वुमन्स कन्फिडेन्स छिकतम मुला छोमोलुङमो जेकु टल्टी कि वतु स्यारखुम्बु लोदिङ कि आजि याङडी शेर्पा, तुरा क्याने खरी खोला कि आजि पासाङलम्बु शेर्पा तङ, पासाङलम्बु गाउँपालिका वार्ड नम्बर 3 सानो गुमेला कि लाक्पा याङजी शेर्पा आजि तङ मुला आरोबरा कि वै। तालोङ आरोबरा कि रिम्बाला दे ल्यारिम कि फला लुङयम बुचि जोकु, दे लुचि सेनुना। Se, sasera lung yabuji seno nangsung, tadi luki mulara lung arabura ke rimba la top. Aji tola lung pata chidi larim la fep shavin. Lung dakpo arabura ke rimba la rang top fela, ngala tik pechi tinde lasung. Dakpo Sherpa phumba za thola ti di trekking laka, yang na tourism laka la ti wasing, ta ungu generation chiko sung, mi yamba Sherpa phumba za sung, wasing ti di laka la ti kale, lemu, chukai wai, ti kal tik pechi sung nangsing ti radio ngene juwatu, mi mang teri la. Ti wari shari phumba za athaba Nepal ki phumba za taktuk la ngati khang siru sem la sung sisi, di trekking line la ti phumba za taktuk, phumba za tiri la ekdam ram lemo abasar waya chila sisi. Chila sisi orang dakbo phumba za ti khang binang ki laka tirang mindi, phiki laka sang khiru ki khyasing wara taktuk ki khei, torong khani warang phumba za laka khyasing di trekking line la abasar lemo wai, trekking line la ti khyokpa za phumba za sinidin bet bapsang me, lam kale, lam khokpu, khyokpa za tang phumba za la divide khaning me, torong khani wara ki mi pongi la ngushi ni, ngushi dishi khani, wara ki experience to phala dukla khani den, mi mula, yala mala sangat khani den, yu ki lagi sang lemo e, turung khasi ma tenga jwa sirulang, di line la lemo abasar we, warang phumba za ti anga kini khangba tirang dia suru ki, nem sang me chile sisi warang sang phila theni laka ki khei, thasam bagi thaungu generation ki phumba za taktuk ki dugora nasam tang ni trekking line la phepsi karela ekdam lemo abasar wa siniten thusuru sem wa thuchi. Sita, Aji angdi ki chokra do. Aji la ti chuga ino kira, ila ti daku Sherpa bumpa ja tha la ti trekking line la wasima le bumpa la kale kirma chuga kino ti bala ti pesi sung lan si. Bumpa ja sine kale kale ringgi ina. Khyokpa ja bumpa ja taktu la kale ringgi, laka taktu ki ti chikra ino ki. Dakpi derang kesi nang dakpu milung bagal ne mudukpa ki tu chen rang. Derang dakpi lungba rang trekking guide khene derang tourism la promote kesi ti lemu giti nu kino nge bicha la ti. Aji Pasang la mu ki chokra do. Aji ki lasam la ti chuga ino kino dakpu Sherpa bumpa ja tha ti di trekking line la wasima. Ugu generation ki Sherpa bumpa ja tha la sung di trekking line la wasim ti chuga ki te no kino dem mera pa ti pala. Aji ki anubhav. Ti trekking line la warang Sherpa bumpa ja tera mida khene den wara ki Nepal ki bumpa ja taktuk honggo mile ki chile sising dila lemu sang wai. Di trekking line la shusima warang lungba bangi ki mitang khene den ngoshi de sisang kiru pai ki. Tama turang khene den wara ki dasa chikla ra mida khene trekking line la warang wara ki Nepal la rang dasa bangi la dap sang, dasa bangi la sang lep ki trekking ki silsila la tama warang Nepal ki bumpa ja ti Sherpa tama jat yamba sisang bumpa ja sisang di laka di khe gi warang di lungba gi tasamba gi samaya la di lungba ne bumpa ja bangi ma phila laka khirla dinok tara phila gal ni bumpa ja bangi la dukpa ngiu ki je sang wai togo wara ki samachar sang bangi hakoni wai, mi lungba gal ni dukpa khani den tangang zume khe wara ki family tang khani sang thak lungba gal ni dep sala, ware lungba la rang, ware ki di trekking pesa apnai khani, tourism la shuni den, derang laka lemo sang khe khe ki, tanga sang zu khe ki, tama ware ki nam sang derang kamai khe khe ki, edi rang la icha wasing, warang si isinang, su isinang, ware lungba la rang laka khani, duty gain, no ki nang ya simla. Sita aji thi khore anubhav ta nyom nyom ta mula ta hungu jonda joma ti wala sung di trekking laka la ti sase lemo tu tura kene la interest tang la kiru sem trang wasing di laka di lemo kene kithup ki sine sungu nang sung. Ta di ki mula ta long dakpu di aji thi campaign ki time ki kola rang dop. Aji thi ki di women's confidence yang na mahila atmanirbharta sine chik joku nang no. Ta di mahila atmanirbharta ki lagi ti aji thi ki di Everest expedition tirang ota ge ti mula laka yamba sung kiru na samtang ni wai. Ngira ti di ting la ti di Everest expedition di gomala jeng wasima ngirang di mahila teng la dukpa nyu bumpa ja teng la ti ngirang dal ja kene trekking line la trekking training to binne di trekking line la dal ja ki dunu ni wai. Lasi sasrang lemu na sam no. Hina ta panyo bumpa ja thala di trekking training tiwa. Trekking guide ki training yang na tuwai ta binne di laka, trekking laka la phep shop tuwai nasam sase lemu no chia sising dakpu bumpa ja thiwa thi woman confidence sine dakpi nara sisinang laka tiwa keching thi bumpa ja thala thi gomala thing thupi the sine ngala sung no kino aji thi nasam ngala sung lemu lake sung ina ta dikimang dakpu larim ki ting chokla sung gi otu top ki ta aji thiwa la nya ki di larim la titu jeu tang aji thi sung khore campaign ki kola tang khore di Women Everest Expedition 2018 ki kola mimang tuala sigo tam to chude kya wasing susing gilas. Nirang di women's confidence ru mindi chila jawin sisi, di women's confidence ru ti warang bumpa ja sang khikhe, bumpa ji sang khigoi siru kike message ti di. Thiki lagi nirang ki women's confidence ru mindi jagoin. Tama tanda radio ngini oti ki mimang teri la last la nga khang siru no ni wasising tasak la ngi ki preparation di lemo doi wai tara tharu sang ngi ti di fundraise ti tharu sang baki wai 50% fundraise khya sisi 50% baki wai tharu sang hapta sum ngi ki hapta sum time wai tisak la ngi la daja khiru ki sem mo tu ki changa chali tola tharu sang hapta sum nang la daja khi khi ki thama taktuk ki ngi la ngi tirang ant khani ngi sum ki tirang ant khani sang megi dila taktuk ki lakpa teng lago ki taktuk ki daja khya sing ngi pakai ngi ki nasam tang ni otu ki laka ti safal di siru ti. Lasita aji tiwala khore tucho me me sung larim la phenne aji ti tanda joku nangula nge aji sum garla nge ki ingthak pan ti je shuin. Ta aji ti mahila atmanirbharta siru migil khune godit kyau campaign Women Everest Expedition 2018 ti lamu kene dupsi sine nge ki di larim suna shui tura kene di larim yenne jot mimang tiri la sung khore dasana ma khore thupu dalja ina program ti di aji ti campaign la kiru nang sine nge ki sung di larim surang di Radio ངེ་ནེ་ཇོ་དུ་མི་མང་ཏེ་རི་ལ་ཞུ་ཡིན་ལགས། ཏིང་ཅོག་ལ་འདི་ཧི་མ་ལ་FM གི་བོ་ནི་བསོད་ནམས་སྒྲོལ་མ་ལ་ཉེ་རང་ལ་དེ་ཉེ་རང་སེམས་ཀྱི་གཏམ་ངེ་ཇུ་གུ་ཨ་བོ་སར་བི་ནུ་ལ་མའོ་ཀ་བི་ནུ་ལ་ཉེ་རང་ཝུ་མེནས་ཀོ་མི་ཊི་ལེན་ན་ར་ཀུན་ནེ་ཨེ་པི་རི་ཤི་ཨེཊ་ཉེ་རང་ཊིམ་ཏག་ཏག་གི་ཅུ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ལགས་སེ་ངེ་གི་ཧ་རིང་གི་ལས་རིམ་ལ་དང་གོ་སི་པི་རིང་སི་ཛན་ལ་ཝུ་མེནས་ཀོན་ཕི་རེནས་21 ཏང་མོ་ལ། ཇམ་བུ་གླིང་ཇ་ཀུ་གི་གྲ་སྒྲིག་ཁིན་བོ་ཏུ་ཤར་ཁུམ་བུ་ཀུན་ཌ་ན་གར་པ་ལི་ཀ་3 གི་ལོ་རིང་གི་ཨེང་ཌི་ཤར་པ་དོ་ན་ཁ་ནེ་པ་སངས་ལྷ་མོ་གའོང་པ་ལི་ཀ་ཝར་ནམ་བར་ 1 ཁ་རི་ཁོ་ལ་གི་པ་སངས་ལྷ་མོ་ཤར་པ་དོ་ན་ཁ་ནེ་པ་སངས་ལྷ་མོ་གའོང་པ་ལི་ཀ་ཝར་ནམ་བར་ 3 ས་ནུ་གུ་མེ་ལ་གི་ཨ་ཇི་ལྷག་པ་ཨེང་ཌི་ཤར་པ་དང་མོ་ལ་ཁྱའོ་ཨ་ར་བུ་ར་ཏ་ཇ་ཀི། ད་དི་ཀི་མོ་ལ་ར་ཧ་རིང་གི་ལས་རིམ་ཁུ་ཏུ་སོ་སོ་འགྲུབ་པོ་སལ་སོང་། ཧ་རིང་གི་ལས་རིམ་ལེམ་མེ་ལག་པ་ཚུ་གའི་གལ། ད་ལས་རིམ་ཚུ་ཀ་ནེ་ལེ་མོ་ཇོ་ཐུབ་ཀི་སི་ནེ་མི་མང་ཚུ་ཆོ་ཀི་སོང་། ཉེ་རང་ལ་དྲི་བ་དྲིས་ལན་ཡང་ན་གྲོང་གུ་ཏོ་གཏོང་ཐུབ་ཀི། དི་ཀི་ལ་གི་ཉེ་རེ་ཨི་མེལ་ཨེ་ཌི་རེས་ཧིན། sherpaawaj@gmail.com, sherpaawaj@gmail.com. ད་ལོང་ཏིང་ཆོག་ལ་དང་གུ་གཟའ་སྤེན་པ་གི་ལས་རིམ་ལ་ཤེ་རི་ལུ་ན་དིང་ཤ་བུ་ད་ཤེ་རི་ཏམ་ལ་བོ་ཏུ་དྲི་བ་དང་ག་ག་གྲོ་ཟུར་གི་མོ་ལ་ཁྲེ་ཏུ་སི། ཧ་རིང་གི་དི་ལས་རིམ་སུང་ང་ལས་རིམ་གོ་སྒྲིག་པ་ཡང་ན་ལས་རིམ་འཛིན་སྐྱོང་མ་མི་ཤེར་པ 2017 བསོད་ནམས་སྒྲོལ་མ་བླ་མ་ཤེར་པ་སུང་དགོངས་པ་ཞུ་ཕིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།